The Lord. Thank you for coming. Usually, Christmas, we come for a short time. Sita sikhashana nje, sito celebrate kutalwa kwenkosi. Amen. Amen. Which is very much important. In the past few years, lelilanga leli bese lentiwe common. Kwaba Leminyaka ngazuthi it's a day for feasting. Leminyaka lendlulile lelanga lentiwe laba injwayelo kwaba ngathi ilanga lemcimbi nje kuphela. And for getting drunk. Lelanga lekudzakwa nje kuphela. Amen. Amen. So I believe it's because of the lack of understanding. Ngikholelwa ukuthi bebangavisisi ukuthi ilanga lelinjani leli. Because the word of God in Hosea says that my people perish for lack of knowledge. Ngoba livi laNkulunkulu encwadzini yaHosea lithi bantfu bami bayabhubha ngekuswela lwati. So people have to be taught. Bantfu kudzinga ukuthi bafundziswe. Even Christians have to be taught. NemaKristu ngalokunjalo kudzinga ukuthi bafundziswe. Because it seems like the 25th of December is now a designated family day. Ngoba sekubonakala ngathi lelanga lati 25 December sekungathi ilanga lemndeni. Hallelujah. Which is not so. Lokho akusilo liqiniso. There are many days that you can dedicate to your family. Maningi malanga longawenta ukuthi abe emndeni. So if you have not taken notice, Uma ungakanaki ke, it's like the enemy is trying to do away with everything that is sacred. Kungathi sitha sifuna kungcolisa intfo lehlobile. Everything that we hold dear and sacred, Lentfo lesiyibambisisa kahle siyiphathe he wants to ngebungcwele. Make it common. Ufuna kuyenta kube yintfo For yenjwayelo. Instance, there were these people in a couple of years ago, I believe it started in 2012, Kunebantfu laba bakhona ngiyacabanga bekungu 2012 who decided to be politically correct. Labanquma ukuthi bafuna kupolitika. They don't want to offend people. Abafuni kuchukuluta They want to abantu. Be acceptable to everybody. Bafuna kwamukeleka kuwo wonke And umuntu. They said it's an offense to say Merry Christmas. Bathi kulicala ukuthi Merry Christmas. Rather, let's say Happy Holidays. Kungcono ukuthi happy holidays, ma holiday lamnandi. Happy Holidays. Asithi happy holidays. Wow. Maholiday lamnandzi. Does that make sense? Ngabe kuyayenta isense lokho? Kuba maholiday lamnandzi nabothishela ba-strike for bantwana. Oh yes. Kuba maholiday lamnandzi. Whenever we're not doing anything. Even at the time when President Zuma said, "Take extra days," it was happy holiday. But I'm here to remind you that Christ is the reason for this season. Kodwa ngite kutokukhumbuta ukuthi Kristu usizathu salesikhathi. When you write your date, Uma ubhala idate yakho, you acknowledge that a Savior came from heaven to earth. Uvuma ukuthi umsindzisi wasuka ezulwini weta emhlabeni. The historians knew it. Babhali betincwadzi We tasendvulo. Had AD, BC and AD. Kunalesikhathi sekutalwa So kaJesu. BC is before Christ. BC kungale angakatalwa Christ. And then AD is after Christ. Ngale ku AD ngula Christ sekakhona. History keeps on telling us that something happened which was different on this earth. Umlandvo uloku uyasikhumbuta ukuthi khona intfo leyenteka. Hallelujah. And there's a man called Josephus Kunendvodza lebitwa ngaJosephus who was a Jewish historian. Lebeka emJushwa. And he recorded that there's a man who was different, Wabhala phansi wathi kunendvodza lebehlukile who was born in Galilee somewhere. He was a Nazarene. Watalelwa eGalile khona lapho. His life BekamNazaretha. Was different. Impilo yakhe beyihlukile. Amen. Amen. And then we have people today who know nothing about history, Sinebantfu namuhla labangati ngemlandvo, who want to tell us labafuna kusitshela that Christ was never born. Labafuna kusitshela kutsi Kristu akakaze watalwa. Hallelujah. Amen. It's a fallacy, it's an error. Kumanga, kuliphutsa. Praise the Lord. Amen. Christ was born. Kristu watalwa. He is the reason for the season. Usizatfu salesikhatsi lesi. Praise God. Amen. Let me just give us a brief picture of what happened. Awutsi nginikete sitfombe kutsi kwentekani. You see, when man, Adam and Eve, committed the sin, Uma Adam na Eva benta sono, it was difficult for man to be restored back to his original glory. Bekumatima kutsi umuntfu abuyiselwe tukwenkatimulo yakhe yekuqala. Man in his own did not have capacity, still does not have the capacity to restore themselves to God's original idea. Umuntfu sidalwa sakhe ute emandla ekutibuyisela tukwenkatimulo labekelwe yona nguNkulunkulu. That is why the Word of God says, even the righteous works that we do is like filthy rags. Excuse me. Uthi ngisho nemisebenti yetfu lemihle yenyama lesiyentako ifanana netidvedve letingcolile, which clearly tells us Lokho that man is incapable to please God by themselves. Lokho kuyasivetela kutsi umuntfu akakhoni kujabulisa uNkulunkulu atimele yena ayedwa. See, in the beginning, man walked with God. Ekucaleni umuntfu bekahamba naNkulunkulu. But after sin came, Kodwa emva kokuthi isono sifike, man started walking after God. Man started seeking for God. Umuntfu waqale sekafuna uNkulunkulu. That is where now religion was introduced. Kulapho ke inkolo yaqala khona. Trying, exerting yourself to be pleasing unto the Lord. Azama umuntfu ngemandla akhe kutsi ajabulise uNkulunkulu. Sacrificing yourself. Kulapho umuntu aqala Sacrificing animals. Kulapho umuntu enta umhlatshelo Because ngetilwane. Man is trying to reach out to God. Ngoba umuntu uzama kufinyelela lokunaNkulunkulu khona. And it's so unfortunate because the same system is still well and alive today. Kulishwa ngoba kunamuhla abantu basazama kutentela kutsi bafinyelele kuNkulunkulu. We are trying to achieve righteousness by our own works, Sizama kutfola kulunga kwaNkulunkulu ngemisebenti not yetfu. Understanding that it is all by grace Asivisisi kutsi konke kwenteka ngemusa waNkulunkulu through faith. Ngekukholwa nje kuphela. You see, without you believing, Ngaphandle kokuthi wena ukholwe, God cannot do anything. uNkulunkulu angeke ente lutho. Praise the Lord. Amen. There were sailors who were dying of scurvy at the mouth of the Amazon River. Kune lebebahamba ngemkhumbi bafa kulo mfula weAmazon. So they were between the Pacific and the mouth of the Amazon River. Bebala emkhatsini kwePacific Ocean nalomfula weAmazon. So you can't drink salt water. Angeke unatse emanti lana sawuti. You get dehydrated. Woma kakhulu. So it so happened that by providence, these men were stuck at the mouth of the Amazon. Kwenteka kutsi lamadvodza astaka lapha kule makhe lekhomba kutsi kuse And they were Amazon. Dying of thirst. Bebafa ngekoma. And so it happened that another ship passed by. Kwenteka kutsi lomunye umkhumbi undlule. And these guys were waving, saying, "Oh, give us water. Lamadvodza beka bekabamemeta atsi sicela amanti. We are dying. Have mercy on us." Siyafa, sendeleni umusa. And the guys on the other ship just showed them a sign that, "Hey, take your bucket and throw it down there." Lalaba ngale kwelomkhumbi bebabakhomba ngelisayini kutsi tsatsani mabhakedi niwafake lapha phansi emantini. "No, we are going to die. Batsi cha, sitawufa. Give us your water." Sipheni emanti enu. They didn't know that they were at the edge of a river. Bebangavisisi kutsi basemnceleni wemfula. Where fresh water comes. La emanti la fresh khona achamuka khona. So without you believing, Ngaphandle kutsi wena ukholwe, nothing will happen. Kute lekutawenteka. Isaiah 53 can be in your Bible, Isaya 53 angaba seBhayibhelini but it lakho. Won't do you any good Kodwa angeke akwentele lutho. If Isaiah 53 doesn't put on flesh. Uma Isaiah 53 anga If Isaiah 53 doesn't become alive in you, uma Isaya 53 angaphili kuwe. Psalm 23 won't do you any good. Tihlabelelo 23 angeke tikwentele lutho. If Psalm 23 isn't being applied. Uma Psalm 23 anga applywa. Hallelujah. Amen. So the Savior that many people are still hoping he comes, God's a word. He came a long time ago. Hallelujah. Amen. The Savior came a long time ago. Lo msindzisi ute kadzeni, kadze weta. But that is not going to help you if you don't believe. Lokho angeke kukusite uma ungakholwa. Others are denying his divinity. Labanye baphila baphika buNkulunkulu bakhe. He was a prophet. Bathi bekangumprofeti. Go read Isaiah Hamba ufundza kahle incwadi ya-Isaya. And ask them, who do you think this passage in Isaiah chapter 9 refers to? Bese uyababuta ukuthi lo mbhalo la ku-Isaya ukhuluma ngabani. Is he talking about himself Ngabe ukhuluma ngaye or is he talking about another prophet? Or ukhuluma ngemprofeti lotsite. Hallelujah. Amen. So people keep on denying the real presence, rather the incarnation of Christ. Bantfu baloku baphika lobukhona baKristu. And by you denying, by them denying that, Ngekuphika kwabo bona it doesn't stop God's power from flowing akuwamisi to those who emandla believe. aNkulunkulu ukuthi asebenze. Amen. Amen. I want to talk on the subject today on Christmas Ngifuna ukukhuluma ngalesihloko saKhisimusi. Shows us Siyasikhomba that miracles are possible. Kutsi imimangaliso iyenteka. The story of Christmas Le story is saKhisimusi nothing short of miraculous. Sisitori semimangaliso. And if you can see the miraculous in the Christmas story, Uma ungabuka tintfo letimangalisako surely kulendzaba you can yaKhisimusi, also experience the miraculous. Nawe ungativela mimangaliso. Hallelujah. Amen. First of all, Kwekucala nje, a virgin intfombi ntfo conceived. Yamitha. A virgin Intfombi ntfo conceived. Yamitha. How is that possible? Kwente kanjani lokho? It defies logic. Iphikisana nengqondo lena. I heard our friends who call themselves African spirituality Ngike ngeva bangani bethu lebatibita ngema-African spirituality say it's all a lie. Bathi konke lokho kumanga. But see, let me advise you. Awuthi ngiku-advise. If you can work out how a miracle happens, Uma ungafuna kucondzisisa ukuthi timangaliso tente it kanjani, stops being a miracle. Akubese kuba mmangaliso It lokho. Becomes a scientific experiment. Bese kuba i-scientific experiment. It's like people want to put God in a test tube. Kungathi bantu bafuna kuhlola uNkulunkulu nge-test tube. They want to measure his weight. Bafuna kukala sindvo sakhe. They want to define what is possible for him and what is impossible for him. Bafuna kumkalela ukuthi yini langayenta yini langekayente. As if God is incapable of the miraculous. Shangathi uNkulunkulu angeke akhone kwenta timangaliso. Hear these words. Lalela lamavi lawo. Do you remember Jesus says, "If you will not praise, the rocks will cry out"? Uyakhumbula Jesu makathi uma nine ningamdumisi ematshe atamdumisa. Do we think that this is figuratively speaking? Ucabanga kutsi lokhu bekakhuluma impicabadzala? Ay, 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 ay. Our faith has to be tested and our faith has to expand to believe in the miraculous. Lukholo lwethu kumele kutsi livivinye liphindze likhuliswe kutsi sikholwe We believe that Lazarus was raised from the dead, but we fail to believe that a virgin could conceive. Siyakholwa kutsi Jesus, siyakholelwa kutsi Lazarus wavuswa ekufeni, kodwa siyahluleka kukholwa kutsi ngentfombi ntfo Jesu wamiswa intfombi ntfo, wakhulelwa intfombi ntfo. We fail to believe that. Siyahluleka kukholelwa How lokho. so? Njani? We believe that Bartimaeus got his sight back. Siyakholelwa ukuthi Bartimeyu wabona waphindze But wabona. somehow God is incapable Kodwa ndlela tsite uNkulunkulu akakhoni of lokunye. sending an angel Akakhoni kuthumela to ingelosi speak to a virgin kutsi ikhulume nentombi ntfombi and then she can conceive. Kuze kutsi akhulelwe. It's like we forget that we also have wombs. Kungatsi natsi siyakhohlwa kutsi natsi sinetibeleko. We have what we call spiritual wombs, men and women, we are all alike in the spirit. Sinetibeletho takamoya. Kamoya madvodza nebafati bayafana. And that every word God speaks to us, Lonke livi uNkulunkulu lalikhuluma kitsi, we conceive. Siyakhulelwa ngilo. The word of God says, "And the Spirit of the Lord was brooding over the waters." Livi laNkulunkulu litsi umoya waNkulunkulu bohamba hamba etulu kwemanti. The seed of God is within you. Imbewu yaNkulunkulu The ikuwe. seed of the word has been incubated in you. Imbewu yelivi ifakiwe kuwe. And so it's only a matter of time Kungemzuzu nje lesulindzile before the word in you puts on flesh. Ngaphambi kwekutsi lelivi leliphakathi kuwe livele. God says every word uNkulunkulu utsi lonke livi that comes out of my mouth leliphuma emlonyeni wami always does what it is called out to do. Lihlala lenta loku lelibito lokuthi likwente. Which means that whenever God speaks a word, Kusho kona ukuthi uma uNkulunkulu njalo makakhuluma there is livi, always a womb open kuhlala kunesibeletho lesivulekile to receive. Kutsi samukele. You have a womb. Nawe unesibeletho. You are carrying precious seed. Uthwele imbewu lebalulekile. Just like Mary. NjengaMaria. When the angel said, Ngalesikhatsi ingilozi ithi, "You are highly favored woman among other women. Ungulowendelwe umusa kudlula labanye bafati. You shall conceive." Utawukhulelwa. She was like, "How will it be?" Uyabuta kutsi njani? And then the angel was like, "The Spirit of the Lord shall overshadow you." And the woman said, "So be it Lo mfati watsi akube njalo according to your word." Ngekwemavi akho. When the word is preached every Sunday or whenever, Uma livi lishunyayelwa ngemaSunday noma ngabe kunini, the believer has to say amen. Umzalwane lokholwako kumele atsi amen. See, I didn't say the Christian. Angisho ngikutsi mKristu. I didn't say the church goer. Angisho ukuthi lohamba I said lisonto. the believer. Ngithe lokholwako. Because the believer is the one who has the capacity to receive the seed. Ngoba lokholwako nguye lonemandla nelikhono lokwamukela lembewu. Do you remember the parable of the sower? Uyasikhumbula lendzatshana The sower yemhlanyeli? went out to sow seed. Lo mhlanyeli waphuma wayohlanyela. Some fell on bad soil, rocky, thorny, whatever. Letinye tawela etindzaweni leti But wrong, others fell on ematjeni. good. Kodwa lenye yawela emhlabeni lonotsile. Let's get back to our point. Asibuyele entukwendzaba yethu. All I am saying is Lengifuna kukusho ukuthi when the Holy Spirit is involved, uma moya longcwele ayingcenye, miracles are the order of the day. Mimangaliso yintfo letawenteka. You, believer, are filled with the Holy Spirit. Wena lokholwako ugcwaliswe ngumoya longcwele. You are a miracle factory. Wena uyifactory yemimangaliso. You are a miracle powerhouse. Wena uyifactory yemimangaliso. You are a place where God chooses to express His divinity. Wena uyindzawo la uNkulunkulu lafuna kukhombisa buNkulunkulu The bakhe. Spirit of God no longer falls on you, Umoya waNkulunkulu asaweli kuwe, but the Spirit of God resides in you. Kodwa moya waNkulunkulu sohlala kuwe. So whatsoever He says, Noma ngabe yini la ishoko, believe it. Ikholwe. I said, believe it. Ngithe ikholwe. It's Christmas. Khisimusi. Christmas must bring you back to believe in the miraculous. Khisimusi kumele akubuyisele ukuthi ukholelwe timangaliso. Christmas must bring you back to trust Khisimusi kumele akubuyisele that elikholweni God is able to dispatch angels on your behalf. Kutsi uNkulunkulu uyakhona kwehlisela tingelosi atihlisele wena. That God will not reserve anything as far as you're concerned. Kute uNkulunkulu langakugodlela kona. Here's something that Christmas must remind us. Nayi intfo lekumele Khisimusi sikhumbute yona. Christmas must remind us that we are partners with God. Khisimusi kumele asikhumbute kutsi sibophathina naNkulunkulu. God was looking for a womb. uNkulunkulu bekafuna sibeletfo. There were many virgins in Israel, Beka betitiningi tintfombi ntfo kaIsrayeli. Others from better families, Letinye tiphuma emndenini longcono, others more holier, letinye tingcwele, more beautiful, letinye tinhle kakhulu, longer Brazilians, tinemabrazilian lamadze kakhulu, longer nails. tinetinzipho. Oh, you no longer call them Brazilians, you call them frontals. I heard that term. But see, Kodwa buka, many of us reject our miracles linengi lethu sinqaba timangaliso tethu because God seems to inconvenience our plans. Ngoba kubonakala ngathi uNkulunkulu ubambelela licebo lethu. Imagine Naka imagine the way you love yourself, ngendlela lotitsandza ngayo, the way you are so made, perfect in every way. Ngale ndlela wena udaleke waba perfect ngakhona. God says, "Can I borrow your womb?" uNkulunkulu uthi ngicela kuboleka sibeletho sakho. My figure. Uthi ifigure yami. My body, umtimba wami, my this and my that, lokhu kwami naloku kwami, my Facebook followers, hey balandzeli bami baku-Facebook, Instagram followers. Balandzeli bami baku-Instagram. What are they going to say? Batawutsini? I'm a trendsetter. Mina ngimi lokucala tintfo ku-Facebook. Ngalesinye isikhathi kuze ubone timangaliso vumela uNkulunkulu aku-inconvenience. Amen. Some other times for you to receive miracles or to see Hey, miracles, allow God sometimes- to inconvenience you. Sometimes to step into the miraculous, allow God to inconvenience you. He will stop you while you're going to the plaza. You're like, "I want to go buy bread." And then he will stop you in the middle of the road, you not knowing anything. Angakumisa usaye eplaza uthi uyothenga sinkwa akumise ungati lutho. Be rest assured, he wants to do something. Sale wathi ukuthi kukhona lafuna kukwenda. We are partners with God. Sine sibophathina. Christmas must remind us that. Ikhisimusi ayisikhumbute loko. God was looking for a womb, Bekafuna sibeletho. And here's this child. Nangu lo mntwana. She was betrothed, married. Beka besekalindzele ukuthi She ashade. was engaged. Beka engagile. Besekatisiwe. Beka atisiwe. Ayingoduso. Ayingoduso. Josefa, naze ezakwakho. Maria, naze ezakwakho. Ah, lento ibhalwe emazulwini. Everything was planned, arranged. I mean, your love is written in the stars. Nobody saw God's inconvenience, God's plan. Kude lowanaka iplan yaNkulunkulu noma lowayibona. But this woman Kodwa lo mfati lo said, "So be it wathi, "Akube njalo, Nkosi." to me according to your word." Akube njalo kimi ngekwelivi lakho. We need that kind of faith. Sidzinga leyo nhlobo yelikholo. We need that kind of believer today. Sidzinga leyo nhlobo Someone yemzalwane. who will say, "Lord, Umuntu latawuthi, "Nkosi, I don't mind partnering with you." Angimind kuphathina nawe." Imagine after 3 months, this thing started showing. Cabanga nje emva kwa 3 months sesiyaqala siyavela lesisu. And the gogos, the grannies who know everything, Labo gogo labati konke, I'm sure they started talking. Ngiyacabanga bacala ukukhuluma. They started whispering. Aqala kuhleba kancane. I mean, you can hide this thing, but hey, Ungayifihla after lento. some time, it just decides. Ungayifihla lento, kodwa emva kwesikhathi ayisafihleki. It bulges. Iba yikhulu. Imagine the shame, Cabanga lelihlazo. The ridicule. Cabanga letinhlamba. Imagine. Cabanga nje. But she knew she was partnering with God. Kodwa nabekade ukuthi bekasebenzisana naNkulunkulu. Sometimes you partnering with God Ngaletinye tikhatsi kusebenzisana naNkulunkulu kwakho will mean for people to turn their backs against you. Kuyochaza ukuthi bantfu bakujikele. It'll mean people judging you. Kuyowenta bantfu ukuthi bakujaje. Don't worry about it. Ungawari ngalokho. They don't understand. Abavisisi. See, they were not there when the angel was presenting the news. Bebangekho lapha uma lengelozi iletha letindzaba. They didn't letindzaba. Understand the secret. Bebangavisisi lemfihlo. The only person that could understand the secret Umuntu nje lebekavisisa lemfihlo was someone who had a similar experience. Umuntu lebekane experience lecishe ifane naleyo. Elizabeth, Elizabeth, who also miraculously conceived at an old age. Lo naye wakhulelwa ngekwesimangaliso. That's why I always encourage you, Kungako ngihlala ngigqugqutela, pregnant friend, umngani lomithi look for other lokhulelwe. Pregnant friends. Umngani lokhulelwe ubuka labanye labakhulelwe. It's dangerous to be pregnant Kuyingoti ukuthi ukhulelwe and be around people ube emkhatsini kwebantfu who believe in aborting. Ube esemkhatsini webantfu labakholela kukhipha sisu. It's dangerous Kuyingoti to be pregnant kutsi ukhulelwe and be in an environment bese uba sendzaweni that does not promote the growth of what is on the inside of you. Labangapromoti kukhula kwaloku lokungekhatsi kuwe. So, you being pregnant with God's word, Wena njengoba ukhulele livi laNkulunkulu, thank Him when He separates you from the crowd. Mbonge uma akukhipha esicukwini. Be rest assured Qinisekiseka He's connecting you with an Elizabeth. Kutsi qinisekisa kutsi ukuhlanganisa na-Elizabeth. That is why when Mary was giving a greeting, Kungako mabasabingelelana na-Mary na-Elizabeth, John the Baptist, Johane umbhabhatisi, in his mother's womb, esibelethweni samake wakhe, started rejoicing, waqala watfokota, started leaping waqala wakhahlela just by a greeting. Ngekubingelelana nje kuphela. You have to be around your kind of people Kumele for them to understand you. Kumele kutsi ube nelihlobo lelifana nawo ukuze nivisisane. You can't walk effectively with someone who's not surrendered to God, Angeke nihambe kahle nemuntfu longakatinikeli but you are kuNkulunkulu. surrendered to God. Wena utinikele kuNkulunkulu. How can two walk together lest they agreed? Lababili bangahambisana njani Do not bangakavumelani? be unequally yoked. Ningahlangani. Ningalimi angithi ungapani imbongolo nenkabi. Do not be unequally yoked. Ungasebenzisani nemuntu When God says give, Uma uNkulunkulu athi nikela, the one in the flesh says, no, that is stupid. Lolo senyameni uthi lobo bulima. When God says sleep, Uma uNkulunkulu athi lala, the one in the flesh will be like, hey, it's daytime. Why should you sleep? Lolo senyameni ukuthi kusemini ngilalelani. Be around people who will encourage you, push you towards your destiny. Bani emkhatsini webantu I labatakuphushela want you now tukwe to lesihle picture the sakho. Kind of conversations that Mary and Elizabeth would have Ngifuna during the ucabange- day, maybe when they were cooking supper also, and at night before they slept. Ngifuna ucabange ingxoxo yaMary naElizabeth ukuthi beyiba njani. Do you think they were discussing people? Ucabanga ukuthi bebakhuluma ngebantfu? Do you think they were discussing how tough they have it? Ucabanga ukuthi bebakhuluma ngetinkinga tabo? See, Elizabeth, by the Spirit of God, somehow prophesied that Mary was carrying a Messiah. Elizabeth ngemoya waNkulunkulu wakhona kuprofeta ukuthi You need Maria people. uthwele. You need people who will perceive what it is that you carry. Udzinga abantu labatawukhona kuqondza lolokuthwele. You need a midwife in your life. Udzinga umuntu latakubelekisa empilweni yakho. Imagine their conversations. Cabanga nje ingxoxo yabo. Wow, Mary, Hawu Mary, my cousin, mzala wami, you are carrying the mother of my Lord. Uthwele Mary, I understand that you are stressed, Mary. Ngiya-understanda ukuthi une-stress. I understand that your life has been messed around. Ngiya-understanda ukuthi impilo yakho But do you imoshakele. See the big picture in this? Kodwa uyakubona lokukhulu lokutako. But I understand, Mary, your figure is ruined. Ngiya-understanda i-figure yakho imoshakele. I understand you're being misunderstood in the Ngiyavisisa- community. Ngiyavisisa ukuthi abakakuvisisi emangweni. But Mary, Kodwa Mary, do you understand that eternity of eternities is in your womb? Kodwa uyavisisa ukuthi liphakadze lemaphakadze lisesibelethweni Mary, do you lakho. Understand that the liberator of mankind from Adam to the last human being on earth is in you growing? Maria uyavisisa ukuthi umkhululi wesive sonke kusukela kuAdam kuze kufike kulesikhathi ukuwe Do you esibelethweni understand? sakho. Do you understand the responsibility that you have? Uyavisisa leli responsibility loniketwe yona. Mary, I'll be here for you. Ngitawuba la eceleni That's why, kwakho Mary, ngitakuseka. it's a privilege and an honor for me Maria to be around you, to serve you. Kuyinhlanhla ukuthi ngibe seceleni kwakho. Mary on the other side, Maria ngale, looking at Elizabeth. Abuka Elizabeth. Elizabeth, wathi Elizabeth, do you understand that the scriptures have been authored concerning the one that you carry? Uthi uyavisisa yini ukuthi imibhalo ibhalwe The great prophet Isaiah prophesied about the way maker, Umprofeti Isaya waprofeta the one who ngemhlahlandlela. Goes before the Messiah. Waprofeta Isaya ngalolo hlohlahlela indlela ahlahlele umsindzisi. The one you carry is the greatest prophet of all in the Old Testament. Lolo thwele yena ungumprofeti lomkhulu kuwo onke baprofeti duke Testament lelidzala. Elizabeth, Elizabeth, we need one another. Siyadzingana. That's Christmas. Christmas. Nothing short of miraculous. Christmas lo. Christmas wetimangaliso. Nothing short of miraculous. Christmas wemimangaliso. We see God providing for his own. Sibona uNkulunkulu abonelela bakhe. Guys, Bafowethu. we see God providing Sibona uNkulunkulu uyabonelela. Extravagantly at that. Ubonelela ngendlela lehlukile. Wise men from the east, Madvodza asempumalanga. By vision, by seeing the star, Tati tasempumalanga ngekubona tinkanyeti. They follow the star, Balandzela lenkanyeti. Bringing gifts. Iletha tipho. There was no GPS, there was no live WhatsApp location. Bekungana GPS lapha, bekungana location, live location ye-WhatsApp. There were no road signs. Bekungana ma-road signs. There is the major, 5 kilometers to the major where Joseph is. No. Bekungakabhalwa ukuthi uhamba kilometers A sotofika. Manger. Esitebeleni, emkhombeni wetinkomo. Emkhombweni wetinkomo. Akunandzaba ukuthi ubuye emafambisa ubuya kuphi. God will locate you right there. Nkulunkulu In your utakukhetha stable. Khona lapho. God has located you right there in that stable. Nkulunkulu utakukhetha khona lapho la khona khona. Where you come from doesn't stop your destiny. It doesn't freeze your destiny. La loqhamuka khona akumisi likusasa lakho. God wasn't stopped by the cows Nkulunkulu and the akakamiswa dung. Akakamiswa tinkomo nalobulongo. He sent his wise men Wathuma tati takhe who brought gifts, kutsi tilethe tipho. Frankincense, Tilethe makha. Gold, and myrrh. Tilethe We'll talk about nempepho. that another time. Sitawukhuluma ngaloko ngalesinye These isikhathi. were symbolic of the life that Jesus was to live on this earth. Loko bekuyitimpawu tempilo yaJesu latayiphila A emhlabeni. prophet, a priest, and a king. Umprofeti, umpristi, inkosi. A sacrifice Kuphindze kube umhlatshelo. In no particular order. Ngendlela yakhona. But listen to me, God provided. Kodwa bulalela uNkulunkulu wabonelela. God provided. uNkulunkulu waba sibonelelo. Mary didn't go like, "Oh, in the newspapers, put me in the newspapers, put a prayer request." Mary akazange acele ma prayer request afune tipho No. emaphepheni cha. "I'm a single parent." Athi hayi ngiyi single parent. Sorry, wasn't as she was a single parent, whatever. Bekangasiyo i-single parent. There was no social media, there was no ways Bekude of i-social media. Anybody knowing the need Bekude i-social media. But God. Kodwa uNkulunkulu. So you and I, Mina nawe in the age of technology, ngalesikhathi se-technology. Can God? Ngabe uNkulunkulu angakhona? Can God provide for you? Ngabe uNkulunkulu angakhona Can kukubonelela? God still provide? Ngabe uNkulunkulu usakhona kubonelela na? Let this nativity story, this Christmas story, be a reminder Vumela le ndzaba yaKhisimusi kutsi ikukhumbute ibe isikhumbuto that God is still a provider. Kutsi uNkulunkulu usesengumboneleli Listen, the usabonelela. Word of God says, "And Joseph got up after a warning and he went to Egypt." Livi laNkulunkulu litsi Josefa wavuka ekuseni waye Egypt. Emveni kokuba sekayaliwe ukuthi athathe umntwana waye eGibhithe. Sithi bekaphila ngani leGibhithe? How did he make a living in Egypt? Bekaphila ngani eGibhithe? How did he make a living in Egypt? Bekaphila ngani eGibhithe? God provided. uNkulunkulu wabonelela. God has already provided for you. uNkulunkulu sokubonelele. Listen to me. God has already provided for you. uNkulunkulu sokubonelele. Believe, Kholwa. Receive it, Ukwamukele. Act it out, live it as it is. Phila ngathi sekwentekile. You're not pretending, Awutentisi. But you are walking by. faith. Kodwa uhamba ngekukholwa. And faith Kukholwa pleases God. Kukholwa kuyamtfokotisa Nkulunkulu. We see God protecting his own. Sibona uNkulunkulu avikela bakhe. God warning Joseph uNkulunkulu uxwayisa Joseph via a dream. Ngeliphupho. "Joseph, get up," Uthi Josepha vuka because those that want to harm the child ngoba laba labafuna kulimata umntwana are coming. Bayeda. Hey, lokhu kwaNkulunkulu bathandekayo. What is for God, beloved? What belongs to God, what is God's, Tintfo taNkulunkulu no man can tamper with. Kute umuntfu langatitsintsa. Are you not God's? Ngabe asibo Awusiye yini baNkulunkulu? waNkulunkulu? Pho why sikhole sikholwa ngazuthi uNkulunkulu ngeke akhone kusivikela? We have to question our faith. We have to question ourselves. Kumele sihlole likholo lwethu sitihlolisise. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu angenda A to B, mara from C to F, ah, ngazi ukuthi it's a bit complicated. Hey, is anything impossible with God? Ngabe khona lokungenteki kuNkulunkulu na? Is there anything impossible with God? Ngabe khona lokungenteki kuNkulunkulu na? Let me flip the script right now. Is there anything impossible to the one who believes? Ngabe khona lokungenteki kuloyo lokholwako na? All things are possible to he who believes. Let's give Jesus a Amen. Mighty hand in this place. Be confident. Titsembe. Be confident Titsembe. In the Lord. Tsemba inkosi. Be confident in Christ. Bani nekutitsemba ngaKristu. Be confident Bani nekutitsemba that the one who allowed you to develop in your mother's womb, lolo wavuma ukuthi wena uhlale esibelethweni samama the wakho. One who knew you before you were even in your mother's womb, lo wakwati ngaphambi kokuthi ube sesibelethweni samake wakho is not sleeping on the job. Akalali emsebentini lawucalile. He's not sleeping on the job. Akakulali emsebentini He lawucalile. Neither sleeps nor slumbers. Akala akateli akalali. He's quite familiar ujwayele with what you're going through. Uyakwati londlula kuko. He knows uyati and he has already made a way. So uvele wena indlela. With these words, Ngalamavi Merry lawa. Christmas, everybody. Merry Christmas, everybody. Amen. Hallelujah. Let us stand. Singaphakama. Let us stand. Let us stand. Let us stand. We are going to pray. Siyothandaza. We are going to thank Him. Siyombonga. We are not asking, "Oh God, give me a breakthrough." No. Christmas has, boom. Christmas seyivele It's in yaletha konke. It's right here. It's all around us. Seyikhona Christmas sowufikile. So right now, we are just going to be thankful, be grateful. Lord, thank you. Nyalo sitawubonga sithi Nkosi siyabonga. Thank you, Lord, for the gifts you give. Sibonga tipho losipha Thank you tona. for the greatest gift, Sibonga sipho lesikhulu naso sonke Christ Jesus, lesinguKristu Jesu living in me. Lophila kimi. Thank you, Lord. Siyabonga Nkosi. Lord, I am grateful. Nkosi ngiyabonga. I am grateful for every good thing. Ngibonga konke lokuhle. For every good and every perfect gift comes from you. Ngoba tipho letinhle naletiphelele You tiqhamuka are my kuwe. source. Ungumthombo wami. You neither sleep nor slumber. Awuteli awulali. You do not tire nor do you stumble. Awudzinwa awuwe endleleni. My God, Nkulunkulu you are wami my strength. Ungemandla Even ami. in weakness. Nala lengibutsakatsaka Lift up khona. your voice right now and thank Him. Phakamisa liphimbo lakho Makosanda umbonge. la mataparadia. Eya, khona. Soprogudi bande. Ola deya Rapalase akabaya. ke grandish. Mona ikala Brendegede zoya, balagaradia pelato santa. Alinta apsaya Shemando barada. rodibaragia dalaba. Engotoko produsa Shegerebala da barondia dabar. Ibrogonda la masante. Ikenondre malaski. Ilembringando skegare. Inema naro duskibar. Manta paradabali. Santrediki badala. Lemoshiki dinga. Amonto kosaparande. Turama la santa kitorashki. Sotokoto brogodogoshkare. Enkomonto kuskinki ananare. Inamla nagashka nambranda la masati. Sokomondi manamagashka narava. Apraganyana santa lamai. Heya pula santa kidimal. Lenaya tashidio moroko santa. Emalukudika shanta meleki paradi. Esada barianto. Maraba talaskaravai. Osai kaduriale. Shato prekefal. Lemanuku pasante. Yamonte kitalamari. Elakata bradaya. Thank you. Thank you. We are grateful. We are grateful. We are grateful. Siyabonga. Siyabonga. We are grateful. We are grateful. We are grateful. We are grateful. We are thankful. Wetsembekile. Sibonga kwetsembeka kwakho. Sibonga umusa wakho. Sibonga bubele bakho. Sibonga kutsandvwa nguwe. We thank you, Lord. We thank you, Lord. We are grateful. We are grateful. Thank you for the Messiah. Thank you for the Messiah. Sibonga umkhululi. Sibonga umsindzisi. Sibonga umkhululi. Sibonga umhlengi. We thank you, Lord, for the gift, the word made flesh. Thank you for the word made flesh. Thank you, dear Father. Thank you for the word made flesh. Thank you, precious one. Thank you, blessed one. Thank you, Adonai. Thank you, Abba Father. Thank you, Holy One. Thank you, faithful one. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Lastly, Kwekugcina Christmas tells us this: Khisimusi usitshela lokhu. God's plan for your life will prevail. Icebo laNkulunkulu ngempilo lakho litawuphumelela. The name Yeshua, Leli gama lelithi Yeshua which somehow somebody decided to say it's Jesus, le kwenteka kutsi umuntu lotsite wanquma kutsi kugcine kunguJesu. It means Savior. Leli gama lichaza kahle kahle kutsi umsindzisi. He saves. Lisho kutsi uyasindzisa. Look at his life. Buka impilo yakhe yonke. What God said about him, Lo nkulunkulu lawakusho ngaye. God even gave him a name that is tied to his destiny. Nkulunkulu wamnika neligama lelihlangana nemsebenzi wakhe latawenta ekugcineni. You have a new name. Nawe uneligama lelisha. You have a new name which is tied to your destiny. Uneligama lelihlangane nedestiny yakho. You are son of God. Wena uyindvodzana yaNkulunkulu. You are joint heir with Christ. Wena uyindlalifa kanye kanye naKristu. You are born again. Wena utelwe kabusha. Whew. You, in him, you live and move, and you have your being. Wena ngaye uyaphila uyahamba unebunguye bakhe. You can't miss it. Angeke ku Asewuyekele uzokulahleka. kuti kutshela uNkulunkulu ukuthi usoni. KuNkulunkulu awusaregister esisoni. Yekela kutshela uNkulunkulu that you are a sinner. You are no longer a sinner to God. KuNkulunkulu kuregister i-new birth yakho, kutalwa kabusha kwakho. KuNkulunkulu kuregister kutalwa Umfana kabusha nakatalwa kwakho. uba nesitifiketi sekutalwa, bazalwane. Sakakhona siya lapha. In him there is your new identity. Bunguwe bakho lobusha lo. So God's plan for your life can never fail, and it'll never fail. Iplani laNkulunkulu ngempilo yakho ayisoze la You fail. might as well just relax. Kungcono nje ukuthi urelaxe. You might as well just relax. Kungcono nje ukuthi wena utirelaxele. Because God is at work in your life. Ngoba uNkulunkulu usemsebentini empilweni yakho. See, when he says in him, Uma athi ngaye, it means that you are surrounded by him. Kusho ukuthi wena ubiyelwe nguye. Uzungeziwe. Uzungeziwe. Thank you guys for coming. Hallelujah.